A thu thienghlim lo ngaithla ei tih. Ei thupui hre zingin, mi tin iengtin ta dawn seng ding am a na ti inhriet theina dingin, in ṭawngbau suok chu chia saw lunginsietna ṭhang ni rawp raw se. Pathienin thu thienghlim ei suklang ei renga changa malsawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa Pathien, mi hmangaitu, vawisun hun ṭha tak, i ni ni ropui tak hai ei lo a. 13 Annual Conference hai vawisun hun chena hmang sunzawm thei ei ṭhuoi leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Vawituk kan inkhawmna a bul kan ṭan a, kan tawp chenin nangma mi ṭhuoia mi umpui dingin suola min thlang suoktu Lalpa Isu hmingin kan hril che. Le. Kolosa bung 4 chang 13 suklang ei tih. Pathien thu thienghlim tieng lo ngaithla ei tih. Mi tin iengtin ta dawn seng ding am a na ti inhriet theina dingin, in ṭawngbau suok chu chia saw lunginsietna ṭhang ni rawp raw se. Mi tin iengtin ta dawn seng ding am a na ti inhriet theina dingin, in ṭawngbau suok chu chia saw lunginsietna ṭhang ni rawp raw se. Ti le ei thupui hre zingin, Korinthhai kuoma tirko Paula lekhathawn pakhatna, bung 4 chang 1-na thu le chang 2-na thu suklang sa. Keini ruok hi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltua miin mi ngai raw hai se. Hi taka hin enkawltu chu mi ringum ni a ngai bawk a nih. Keini ruok hi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltua miin mi ngai raw hai se. Hi taka hin enkawltu chu mi ringum ni a ngai bawk a nih. Lalpan a thu thienghlim ei hung suklang chu ei renga changa a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien hmaa khunin lo ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le lunginsiettu, hun ṭha, hun lawmum i mi pek a Lalpa, Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Conference vawi 30-na a hmun le hun taka Lalpa hmang theia i mi ṭhuoi leiin lawm kan ti tak zet, lawmthu kan hril che. Lalpa, kan vawisun hun hmang le nangma mi hmangpui la, i Thlarauin mi hung umpui Lalpa, mi pawl thar la, Krista aia palai ṭhalai Lalpa, i inpakna hla chawimawi ding che le i thuhai ngaithla dinga Lalpa, hi po ei fe khawm theia kan hang um ṭum khawm hi Lalpa, ropui le lawmum kan ti tak zet, lawmthu kan hril che. Lalpa, nangma i Thlarau umpuina le chenchilna naw chun hi inkhawmpui khawm hi a tlaw naw ding a nih. Chuleiin Lalpa, nangma i Thlarau umpuina in pawl thar seng dingin kan ngen bawk che. Vawisun, vawituka Lalpa, i thu thienghlim ropui tak ka hang suklang khawm kha, hi laia inkhawmtuhai kan renga lungrila Thlarau mal mi sawm pek dingin kan ngen bawk che a. Ka hnunga i chanchin ṭha hriltu ding khawm Lalpa, an beiseina khela nangin ṭhangpui la, hriltu le ngaituhai le kan renga Thlarau hmun khata mi pawl dingin kan ngen bawk che. Kan inkhawm hun sung, le sung ding chawkbuoi theitu tam tak laka nangma mi umin kan lungril, kan ngaituonahai i puong zing, mi hi hnai pek dingin kan ngen bawk che. Kan suol tam tak ngaidamna le chuong chuong sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin lawmthuhai hril zing dingin kan ngen che. Amen. Lalpa kan Pathien hmaia mi enkawla ṭhuoitu, Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Conference vawi 30-na, vawisun a ni hnina nangin mi ṭhuoi ṭum a, hlim taka hunhai mi hmangtir leiin ropui le lawmum kan ti a, hming inpakin i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hin Lalpa, kan taksa chau hmabula inlang lovin, hi conference ta dingin thilpek kan phal ang tawk tawkhai kan inchawi khawm a. Vawituka hmabula kan inchawi khawmhai hi nangin mal mi sawm pek a, mi sukthienghlim pek dingin i kuta sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hlan che.